One in the tent, Uthi apha kubasebenzi bakhe izani neyona icikisiweyo neyona ingubo eyona nimembathi ebefile wavuka luthando luhamba nantoni noxolo uthi uYesu yona nto yakhayo phezu kwalo uYesu yona nto ebangela babe lapha phezu komnqamlezo uzokwenzisa isiseko sakho nam umntu lo ifoundation yakhe ifanele bibe njani. Haleluya. Baninzi abantu abantu bamona xa ndizawuneka baninzi abantu abalapha akhona uMaria ukhona uYakobi ukhona umpostoli uJohn phantsi komnqamlezo akhona amasoldati bakhona babukeli phantsi kwalo mnqamlezo bakhona babantu Yesu ebebavula amehlo bakhona babantu yona kanye uBhatimeye ukhona kwendawo atheka ephume nje wamemeza wathi Yesu morata fita utlwela bohloko basikwa yifesa atlala mohaba bawo ntate baxolele kuba basendo ubana abatsebile hambani kodwa mayawe ndingadanga ndathi ndiyamsonda umthakathi oh Mesiya wa aye Kosi sihlangene